Suka di naton paghigugma, karigod diri basta la maguguba. Tungod kay haton manigin saruan, ginmangnuan ngan ginataman, magtamis nga luha. Lugaring kay huram talaan panahon, nuro niyan mawawara kahakon. Hi ako nag-uusahan, naghuhulat kung ikaw mabalik pa. Waray suga din naton paghigugma, karigod diri basta la maguguba. Tungod kay haton maninigin saruan, ginmangnuan ngan ginataman, magtamis nga luha. Lugaring kay huram talaan panahon, nuro niyan mawawara kahakon. Hi ako mag-usahan, maghuhulat kung ikaw mabalik pa. Kaya no nga salaman, nga ikaw maangkon. Kunti ko san kasing-kasing, kun an kugma magsiring. Hain naman ang katungod, han akong dughan, kay tawo man ako. Usahay natutukso, waray suga din akong kamutangan. Kay ano nga ang napili, ikaw pa man. Gabay lubod nga di ka na magpakita, magpalagi ug mapara, sugad hitunbura. Ako nala siguro hihinumduman, mga takna nga aton gisaruan. Mga harok mo haimim ko, anti-agi paparao. Nagpapashoutout po si Mr. Lito Bahandi from Masbate City, at si Mr. Romel Iduyan from Santa Rita, Samar. Thank you po sa inyo na sa lahat po. Kaya no nga salaman, nga ikaw maangkon. Kunti ko san kasing-kasing, kung an kugma magsiring. Hain naman ang katungod, han akong dughan, kay tawo man ako. Usahay natutukso, waray suga din naton kamutangan. Kay ano nga ang napili, ikaw pa man. Gabay lubog di ka na magpakita, mapalagi ug mapara, sugad hitunbura. Ako nala siguro hihinumduman, mga takna nga aton gisaruan. Mga harok mo haimim ko, anti-agi paparao. Hi ako maghuhulat la, o gugma ko, ikaw gudla. Hello mga taga-Samar,